Embiyan makè angko, jhâ' ko-angko, jhâ'. Malaèkat ta' tao kategghu sakèlan, nè. Ta' onèng ghellâ' kan dia tegghu sakèlan, la sombong, la ta' ètemmo karon. Jhâ' meddhâng. Tegghu sakèlan, yâ. Yâ. Embiyan ta' osa tegghu sakèlan, tegghu sakilo, la. Lembu jhâ' la pola. Ah, ngètèk. Mangkana sampè' mangkèn nèka dhu' remma ta' èngghi nasib bâ-abâ'ân. Cè' ta' ètemmo. Oh, lesso. Tapè ghulâ bân embiyan, dhâng-kadhâng para rabu sè pèkkèr, apa sè èkabâlânjhâ lagghu, apa sè èkabâlânjhâ adu malem, apa sè èkakan lagghu, apa sè èkakan, sanèka kan? Bânnè dâ' iyâ. Bâ' bisa engko' ajâwâb partanyaan malaèkat. Engko' rè, oh. Bâ' salamet apa enjâ'? Nèka tadâ' ta' èpèkkèr, kan? Bâ' dâ' remma, iyâ. Sè malona sakabâng mekkar. Maso', mon ta' maso' rè, kèng tadâ' labâng. Bâ' dâ' remma iyâ sè ollè bantuan dâri Pak Tèngghi. Lalu pasal la dâteng bantuanna dâri Pak Tèngghi, ya Allah, wah daftar miskin kabbhi. Maghi sè ta' miskin, bah miskin. Tako' ta' mèlo bantuan. Ghânèka mon ollè sè pèkkèr. Sè nè'-binè' dâ' iyâ kèya, saporana, wahai perempuan. Mangkèn nèka perempuan-perempuan milenial di tahun 2024 itu, rata-rata perempuan itu menolak tua. Ta' endâ' èkoca' towa, ghun keriput sakonè', gridhu. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ada kerutan. Ya. Ada kantong di bawah mata. Ya. Ya, duh, kena lengan arbet. Ya. Ghânèka mon ollè sè pèkkèr. Dâ' remma iyâ, lagghu' cè' panas iyâ. Ngangghuy sunscreen. Ya. Lah, jhâ' pas ngangghuy sunroof. Lobângnga mobil sè attas. Aduh. La haula wala quwwata illa billah. Iyâ, la mon la omor 50, iyâ la pagghun dâ' iyâ nè. Toron pèpèr la. Jhân sabidhâk, jhân toron. Èpatanya ngadâ' rem. Ètajâ' dâ' iyâ. Lu jhâ' bânnè karèt. Dinah lah, sè penting sehat, ter sehat ah. Amal embiyan bagus, amin. Amal embiyan ètarèma bân Allah, amin. Ghu-lagghu' lem kobhur salamet. Si, san salamet, masya Allah. Wah, ghu-lagghu' ghulâ bân sampèyan èdhâbuwi bân malaèkat. Lala, dung-tèdung padâ bân patèdungnga mantan anyar. Tao jhâ' ngapa. Peleppaè ghulâ pon abit ghâllu. Bârâmpa, abit la, sampè' taon. Maghi tanya'aghi jhâ' ollè taon bârâmpa bân, yo. Lanjut. Tong. Dua. Saporana tako' mè' panjhennengngan bâdâ perasaan, paèlang perasaan. Kèng ghulâ ghun ngabâlâ keterangan, ènggi? Wa qul lahum, katakan Adam bagi mereka anak-anakmu, "Alla ta'malu bihawa nisaikum, fa inni amiltu bihawa imraati, fa inni amiltu bihawa imraati, hatta akaltu minasy syajarah, falahiqatnin nadamah." Cong, kabâlâ, Cong, ka na'-ana'an. Mon ako-lako rèya, ta' langkong. Saporana, saporana, saporana. Sènga'aghi. Mon memberikan keputusan alako apa'a bhâi, ta' langkong. Jhâ' adhâsar kapotosanna rèng binè'. Fa inni amiltu bihawa imraati. Cong, engko' rèya ro'-toro' tang binè, hatta akaltu minasy syajarah, sampè' engko' rèya ngakan buah khuldi. Asko kan ta' ollè, ma' dhâddhi ngakan, jhâ' engko' ma' masemma' ta' ollè. ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. He Adam dan Hawa, sènga', yâ, bâ'na sè kaduwâ jârèya, jhâ' ma'-nyemma' ka kaju rèya. Bâ'na mon ma'-manyemma' bhâi, zalim bâ'na. Nyemma' zalim, engko' rè pas ngakan, na'. Engko' rè pas ngakan. فلحقتني الندامة, ko' pas kasta. Gara-gara atoro' embu'en rèya. Rèng binè' ghânèka, شاوروهن وخالفوهن, ajhâk rembhâk kèng jhâ' toro' kabbhi. Mbak, nèka ghulâ bânnè, maaf ya, maaf, sekali lagi mohon maaf. Ini bukan mendiskreditkan perempuan. Artinya apa? Perempuan itu lebih banyak berdasarkan, maaf, feeling bân perasaan, bukan pikiran. Dhâddhi sè bâdâ curiga, curiga, dan curiga. Mon curiga bân curiga, curiga, akhirnya apa? Yang ada tidak objektif. Gitu. Tapè rèng lakè' arembhâk ghâllu ka binèna. Jhâ' pas bân-sorombân arembhâk. Kèng hasèlla jhâ' pas toro' kabbhi. Bhâk-rembhâk kèran sè nyaman. Empèyan jhâ' pas, "Iyâ pacan bâ'en, iyâ pacan bâ'en, iyâ pacan bâ'en, iyâ pacan bâ'en." Di-budina èpamaso' ka dâlem somor, "Iyâ pacan bâ'en." Di-budina èbhendhem, "Iyâ pacan bâ'en." Empèyan nèka bân ghulâ, wahai para lelaki, harus punya prinsip. Ghulâ bân empèyan nèka pa' tèngghina. È dâlem keluarga tèngghina nèka ghulâ empèyan. Kepala desanya ghulâ bân empèyan. Presidennya nèka ghulâ bân sampèyan. Tapi, rembhâk ghâllu ka ra'yatta. Ka binèna, "Dâ' remma rè, Dhi', engko' anu, ko' terro asadhâka mon anu." Asadhâka polè. Sadhâka polè. Bâ' padâ pèkkèr jhâ' pas sadhâka mon anu. Ya, berarti kala' tengnga. Bânnè pas ta' makalowar sadhâka, kala' tengnga. Orèng berarti ta' setuju bânnya'-bânnya' ghâllu. Kala' satengnga. Sè pentèng sadhâka. Sè nèka. Mangkana, bismillah, ghulâ bân empèyan mangkèn nèka harus proporsional dan profesional. Orèng proporsional dan profesional itu adalah napa? Proporsional nèka sedheng, profesional nèka para rabu, lakona lakonè, kennengnga kennengngè, jhâlânna jhâlânè. Nèka nyaman profesional. Proporsional sedheng. Ta' abit ghâllu, ta' sakejjhâ' ghâllu. Makè pidato sè nèka. Bosen malah mola sampèyan. Abit ghâllu, bosen. Sakejjhâ' ghâllu, nèser ka sama' ka rowa. Sè la ta' ngakan rowa. Jadi, itu namanya proporsional, sedheng. Ponapa nèka mon sedheng lebur, mon bâdâ ghâlluna la ta' lebur, jâ. Torè mon ta' parcajâ, empèyan andi' lakè, ghânteng ghâllu. Sossa, bân. Duh, ya Allah. Mon pas èkala' rè kana. Mon, itu cocok. Ha. Èngghi, dheng-sedheng rona. Nga' ghulâ jenengnga. Siap. Iyâ kan ta' patè cè' jhubâ'ân bân jhâ' rasa-rara kana. Engko' bulân ngoca' nga' ghulâ, wah, sampèyan èlo ka ghellâ'. Iyâ, dhâddhi makè jhubâ' jâ-kajâ. Dhâddhi dheng-sedheng, ro. Dheng-sedheng. Ta' patè cè' jhubâ'ân, iyâ ta' ghâtheng, jâ' dâ' iyâ. Nyaman nang-tennang. Kennèng ngocol. Iyâ, sapa sè endâ'? Kennèng ngocol, lawan wedhus, adâ' nang-tennang. Iyâ, mon cè' ghânthengnga, kapèkkèran, nèng osa Fatihah malolo. La abhâjâng malem, abhâjâng malem. Bâdâ andi' binè raddhin cè' raddhinna. Perawatan pelengngen, kè. Biaya rèya, biaya rèya, biaya rèya, biaya rèya. Bâdâ kèya. Soghi ghâllu, pelengngen kèya sè nabângnga. Mèskèn ghâllu, ta' nyaman kèya. Sè nyaman dheng-sedheng, ro. "Khairul umur ausatuha." Palèng bhâghussa parkara nè sè nga-tengnga. Mangkana nga-tengnga. Rabu, Habib.